Suumayee naa innugol tun lan hoori, mi alaa e ñaamude, mi accii ñaamugol, mi alaa e yarude, mi accii ɗun e ñallal ngal. Kono, subhanallah, tawa Alla haa jooni hino monani ma. Hiɗa hoori, kono Alla weltanaaki ma. Fii honɗun? Ɓay ɗenngal maa ngal hooraali. Ɗenngal ngal no duwaa hoorude. A yi'ay on tigi no hoora. Inna lan hoori kono wowlataa goonga. On tigi no hoori kono ño'ay, no ño'ude yimɓe ɓen. Subhanallah, aɗa wolde ko harmi. Korka kan no duwano ma ɓattinde yurmeende Alla e aljanna, kono kon ɗay waɗde ɗoo kon no woɗɗinde ma yurmeende Alla e aljanna, no ɓattinde ma yiite e kuddi. Subhanallah. On tigi ɗenngal ngal ko yo hooru, ɗenngal maa ngal ko ya astaghfirullah, la ilaha illallah. Masha Allah, on tigi darta hoore mum, uddita Qur'aana jannga. Ay woɓɓe no jogitii téléphone mum, ko timmata leere maa waktuuji bus. Subhanallah. Woɓɓe no kay ordinateur ji maɓɓe, no ndaara no ɗumanno, kono waawataa ƴettude deftere nden hay so tawi ko mintaaji 5. Subhanallah, ko korka honka ni? Ka korka ɗoo sikkuɗaa naadinoyte aljanna e yurmeende Allah. Subhanallah. On tigi no hoori kono ɗenngal ngal alaa e jantaade innde Allah, alaa e janngude Qur'aana. No hoori kono haajaaka. No ñaama ko harmi. Subhanallah. No huntora ko harmi. No sullora ko harmi. No jonna ɓeynguure mum ko harmi. Subhanallah. No wujja. Ɗa hoora kono ɗa wujja. Ko o commerçant kono o wujjay ko yeeyata kon. Subhanallah. Si tawi ko kanko ɓe peesanta timmay kilo, kanko si mo yeeyde timmataa kilo, mo ɗaynde yimɓe ɓen. A ɗaynaali yimɓe, ko hoore ma on ɗay ɗaynde. Waylun lil musallin. Waylun lil mutaffifin. Ka surat Mutaffifin. Lette woodani ɓee yeeyooɓe wujjooɓe ko ɓe yeeyata kon. Waylun lil mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun. Wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin azim, yawma yaqumu nnasu li rabbil alamin. Allah subhanahu wa ta'ala immintinay mo kala, Allah landoyto ma. Ɗa hoori kono ɗa ɗaynitaade. Subhanallah. Mo hoori kono gite ɗen hooraali. Ɗa ndaarde ko harmi. An e téléphone ma an tun anndi. An e portable an tun anndi. Ɗa ndaara ko Allah harmini. Subhanallah. Si futuro yoni yaa huntoɗaa. Ɗa sikkude Allah no weltani ma o waye. Ɗa hoori kono hiɗa jouer PMU. Ɗa hoorde kono hiɗa jouer carte. Subhanallah, loteriiji. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Honto Allah? A miijitike jooma ma subhanahu wa ta'ala, ka korka ɗoo no duwaa ma ɓattinde yurmeende Allah, kono kon ɗa waɗde kon no ɓattinde ma kuddi, no ɓattinde ma yiite. Subhanallah. Sa hoori ko yaa janto innde Allah, taskoɗaa, masha Allah. Ko hoorɗaa kon, anndita wonande ma. A anndaa si korka ko woni yeeso kon a waaway ɗum hoorde. Ɗuuɗuɓe hoorno ko feƴƴi kon, ka korka ɗoo, oo suumayee ɗoo ɓe hooraali. Allah ƴettiti wonki maɓɓe. Wakkilo Allah yaafo ma, Allah yaafo ma naatne aljanna e ka korka.